re le mokga wa setjhaba sa Basotho ya pele ke bohahlaudi. Lesotho ke naha e ntle ebile ka lehlohonolo naha ya Afrika ke e nngwe ya dinaha tse etelwang haholo ke ba ditjhaba. Fela bomadimabe bo bonang ke ha le ha batho ba tlisa dibilione tsa ditjhelete ka hara naha ya Afrika Borwa ba tla dinaheng tse ding, ke karolo nyane ya se fapo se ka hara naha ya Lesotho. Mme re dumela hore mmaraka wa batho ba batlang le bohahlaudi Lesotho ngata ho hlokahalang hore teng ka hara naha ya Lesotho le hore le rona mmuso wa Lesotho re markete Lesotho ka tsela e tla etsa hore batho ba santse ba le haufinyane le rona ba tjhakele naha ya bona, mme re dumela hore e tla e be enngwe ya tsona. E nngwe ya tsona ntate ke hore Lesotho le tlameha hore le shebe mofuta wa menyetla eo ne hore the competitive advantages tseo Lesotho e nang le tsona ha o e bapisa le dinaha tse ding. O tla tseba hore re naha e hleng altitude ya teng e phahameng, e le hore mafu a mangata a tshwenyang dijalo ha diyo Lesotho tse teng dinaheng tse ding, mme re na le monyetla wa hore ditlhahiso tsa rona haholoholo ka lehlakoreng la temo e be tseo re tla kgona ho di isa matjhabeng. Re tla sheba haholoholo taba tseo tla thusitse hanyane taba ya dirashwa tse re nang le tsona, ditaemane le dihlodilo tsa rona tse tshwanang le bo metsi. Re tlameha hore re di sebedise ka tsela e tla etsa hore mesebetsi be teng ka hara naha ya Lesotho. Ha e le hona jwale tjena boholo ba tsona kapo boholo ba boleng ba tsona bo unwa ke ba hlahang ka ntle. Re boneng hore ho ba le beneficiation, mesebetsi theo ka hara naha ya Lesotho tse ntlafatsang ditaba tseno pele re di fetisetsa dinaheng tse ding. Re naha e fehlang motlakase ka metsi, re na le monyetla wa ho ba naha e fehlang motlakase ka letsatsi le ka moya. Re tla sebetsa ka matla ho bona hore ehlile re fihlela moo utlwisisang hore ke potential ya rona dikarolong tseno. Hobane motlakase o fehlwang ka motlakase o cheap, motlakase o fehlwang ka metsi o cheap, motlakase o fehlwang ka moya o cheap. Mme e tla etsa hore qetellong ya qetello Lesotho e be naha moo power e leng cheap, mme e tla be thusa ho hohela dikgwebo tse kgolo tse hlileng e le tse hlokang power hore di atlehe, car manufacturing le other forms of mineral processing. Mme re dumela hore ha re ka atlehisa ditaba tseno ke e nngwe ya dintho tse tla etsa hore moruo wa Lesotho o tsebe ho hola. Tsela eo Lesotho le tswetseng pele ka Lesotho le na le monyetla wa ho hohela di-green industries, hore tsela e sa le re etsa temo tsa organic industries, mme ke tse ding tsa dikarolo tseo re tla tla re bona hore re tsetela hodimo tsona molemong moruo wa Lesotho o tlo qetetse o hodile. Ntate ke rata ho botsa ho na le mo buileng ka taba ya ho ntlafatsa ditaba tsa bohahlaudi ka rona ka kwano Lesotho le rekisehe ka mokgwa o betere, mme ke rata hona mo lo hlore fe mehlala phelang ya rona mokgwa o betere o bona ka Lesotho le ka rekiseha ka ona ho feta o ntse mo etsa hona tje ke ho feng? Ntate o motho o ko go etsa mohlala ka tsaka o tla fumana hore ka hara naha ya Lesotho ho na le bo Afriski, ke sebaka seo batho ba bangata ba tlang ho tla etsa papadi eno ya ski. Ke e nngwe ya dibaka tse fokolang ka hara tikoloho ena ya Afrika eo ka Borwa e nang le ditaba tseno tse jwalo, but ha se motho e mong le e mong a amahanyang ditaba tse jwalo le naha ya Lesotho. Re tlameha hore re bontshe batho ha re rekisa naha ya Lesotho hore mofuta wa tourism o teng ka hara naha ya Lesotho ke wa mofuta o tjena le tjena le tjena. Ba jwalo ka di hlalositse ntate, karolo ya batho ba yang Afrika Borwa ha ba fetela ba tswa ka Afrika Borwa ba ya Botswana, ba ya Namibia, ba ya Zambia, ke karolo e fokolang e tlang Lesotho. Mme re tlameha hore re targete batho ba sentse ba na le thahasello ya ho tla ho Afrika ena ka south ka ditsela tse tla etsa hore bonyane matsatsi a mabedi a mararo a ketelo ya bona Afrika e ka bothabela ba e tlise Lesotho. Ke a lebona ha re phethela tabeng ya phehlo ya motlakase o itseng o tla fehlwa ka bongata mohlomong ho rekisetswe dinaha tse ding ka ntle ona, e ka nna ba ke taba e utlwahalang ya hore naha e tla una molemo wa hore ho tla ba le ditsiane tse tlang, empa mohlomong hore Mosotho ya class mane motseng a fumane molemo wa hore Lesotho le rekisa motlakase. Ke ditaba difeng tseo ka re behelang tsona mona jwalo ka ha Basotho ba ntse ba lla ka taba ya metsi hona tjena hore metsi ke ana ntse a rekiswa, empa nna ke le Mosotho ya class mane ha hona molemo o kalo o bonahalang ka pelenyana ko matshwao a hlakileng a hore jwale ke le moahi wa naha ena ke fumana molemo.
ntate ke kgona ntate ka dilemo tsa ho feta re bile le bofokodi ba hore ebe ha re ka ba ka bona hore setjhaba sa re atametsa ditshebeletso tsa motlakase ho setjhaba sa bo rona mme ke a kgona ntse le karolo ya ditaba tse ding tse teng ka mokgwa wa rona fela re ka sebetsa ka matla ho bona re atametsa motlakase wa rona setjhabeng fela ha o sheba tsela eo theko ya motlakase wa rona o gauweng ka teng o tla fumana hore motlakase wa rona ona o iphetlela ngwana moela ke karolo e cheap ya motlakase o o producer fela boturu ba motlakase wa rona o tliswa ke karolo ena ya motlakase wa rona o go reka naheng ya Afrika Borwa fela o ntso tseba hore ka hara naha ya rona re na le bokgoni ba hore ha re ka tlohella karolo eno re reka naheng ya Afrika Borwa e ba re go iphethela bona ka metsi le ka moya le ka letsatsi mme hang ha re theola theko ya motlakase o tla bona hore mosotho ye mong le mong o tla una molemo ka tabeng ha bona tjena o patala 10 ranta motlakase ha o fumana sa o reka ka 4 ranta ka ka 6 ranta o tla una molemo wa phapang eno ya theko ya hona jwale le theko eno ya nako eno ke a leboha ntate Lehlwenyi re ka kena wena ntate mme ditaba ke tsona tseo tsa ntlafatso kapa matlafatso ya moruo wa naha ke a leboha nna le ntate ha re tla ditabeng tsa moruo ho bona re le ba lekgotla la setjhaba Democratic Congress ke tshiya ya bobedi e hlahang ka hare ho motheo ona wa rona e hlahlamang ya puso e ntle mme ha re fihla tabeng ya moruo ehlile re na le meralo e tsitsitseng e akaretsang ditaba tse ngata tse kang tsa temo difeme dimane le dibanka e ka sitana le bohahlaudi re sa di bang kaofela mme ditaba tse kaofela di tsamaya mmoho kapa di etellwa pele ke ho ntlafatsa dintho tse kang metsi motlakase ditsela le ka sitana le tsela ya dikgokahanyo ho kenyeletsa le mabala a difofane hobane ruri difofane di tla kgutlela ha re kena pusong mona Lesotho mohlala o ka fanang ka ona ke hore tsela ena e tloha Qacha le Bastaratha e tlo kenya lotshwana pusong ena haholo mme tsela eo e hlile ya sebakeng sa bohahlaudi se tswang ke mafatshe seo sa Bastaratha re boetse re ha re fihla ditabeng tsa temo nka bala fela mekgahlelo e meraro fela ho lemosa babuli bona re bua ka eng temo ya dijalo tse dithollo e ka sitana le meroho e tla ba temo ena e re reng e commercial e tla etswa ke bahwebi ka boikopanyo kapa ka bomong mme mmuso o etsa tlatsetso e kgolo molemong wa hore ho tlo be le boiphepo ba setjhaba le hore ho tlo be le dijo tse rekwang ka ntle ho naha empa di fihla ditabeng tsa boya ba seboko lefarengana re bua ka hore dikiri di tla eketswa hodima tsena tse seng di le teng tse ngata mme re boele re etse hore boya o bohlwe Lesotho mona e re bo etswa ha eba bo tlameha ho tswa e be le hore bo tswa bo se bo le maemong a hodimo ho feta moo re boetse re na le teko e ntseng e tswela pele ka mane ka letamong la haka tse malebana le borua ditlhapi tsena tsa letshwala kapa trout fishing ha ka e bolela jwalo mme taba eo e tlo atoloha e kene matamong ana ohle le ho etsa a mang a matjha molemong wa hore Basotho bohle ba fumane mesebetsi ba fumane dijo tse nepahetseng e ka sitana le ho fepela matjhaba ka ntle re boetse re ditaba tsena le haeba mmuso wa haellwa ho kenya letsoho e hlile re tla hohela batsetedi hore ba tlo re thusa ha re tla ka difemeng ka re hlokometse hore difeme tsena tsa rona di etsa fela diaparo empa haeba re nka monyetla wa ditumellano tsena tse ding le dinaha tse ding tse kang bo AGOA bo Pacific Afro-Asia Pacific ditaba tse ntse tsa mofuta ona re tlameha hore re kenye mafapha a mangata a kgwebo mme re tle re etse bonnete ba hore Basotho ba eteletse pele ditabeng tseno tsa difeme ka boholeng ka teng a di ho tla di-mining tsena tsa haholoholo tsena tsa ditaemane ha e se kgona go o teng mine wa taemane mme di-mine tse re tla lakatsa le ho bona hore e fela di ntlafatswa mona Lesotho di hlwekiswa mona ho fapana le di Antwerp kwana di tle di tlohe di rekiswa e se e le maemong e ka sitana le ho etsa dihlahiswa tse tswang mono mme a o qetela ho ditaba tseno
itse a ke na go bolela tsotlhe empa ke ena ya ditšhelete melao e selteng e engwe ka mono ka central bank e obang ditaba tse kang tsa MKN go se ke tsa hlola di ipheta mme ka lona lebaka leno re bula menyetla ya batho bohle ba lakatsang go thea financial institution tsa go adima le go adimisana ditšhelete le go boloka ditšhelete tsa Basotho gore di tsebe go ba tswalla meleng mme ke ne ke re ha ke di beile Mohlompe ke botse ntate mohlomong potso e tshwanang le o kileng ka e botsa Morena Jwang Basotho ba ntse ba ena le sello se tshwanang ka taba ya ditaemane tsona di teng merafo ke eno e hlahisang ditaemane empa ke kgona hore Mosotho a o fe kgetho ya hae hore a kgotsofala ke hore ditaemane di mo tswela molemo go mohlomong go kobelele le dintho tseo ena e leng motho e seng e le naha a ka reng ke bona matshwao wa hore ditaemane tsa ntse Mosotho di a hlaga ka mane jwale di ntlisetsa bophelo mokgahlelo wa pele ke batho ba phelang haufi le bo mane ba tlameha ho utlwa mofuthu wa hore ditaemane di tshekwa habo bona ka hore ba be le ditsela ba be le metsi ba be le dintho tse kaofela di baka hore mofuthu o be teng wa batho ba phelang empa ka hodimo moo re tlameha hore re be le ditsi tse tshwanang le tsa bo Debzwana moo ditaemane tsena di hlwekiswang di otlolwang e ka sitana le ho etsa thepa mme eno e hohela hore Basotho ba hirwe Basotho batho ba hirwe ha re phethela ntate re bile re hatela pele hore mohlomphei moetapele wa lekgotla la puso ya setjhaba ka setjhaba le ena a tla re fetsa hae ke mpe ke fumane ho ena ya hore ho bonahetse hore e ka nna ya ba moruo wa naha ena o sebakeng se le seng e leng sena sa Maseru kapa ka mona ka Mabalane mme morero ya lona ke efeng ya go bona hore moruo wa naha o phagalla le naha kaofela e le hore re se iphumane ho e ba le tshubuhlallano e kang e teng ya Basotho ba hopolang hore Maseru ke hona fela moo bophelo bo leng teng ke ntse ke le wena ke buile ka taba ya boya go tla boya ha dipudi tsa Sengoko le Fakanana ke bello gore e tla etswa moo le buo le nang le tsona tekesi Maseru ka tsela e tshwanang difeme tsena tse re buang ka tsona tse atolosang le ditlhahiswa tse di ntle le dikipa le marifi e tlameha hore e be dibakeng tse kang bo Botlhaboteng e be dibakeng tse kang bo Mafikeng wa Lesotho moo ho bonahalang hore o haufi le hore di tsebe ho ya mabukong kapo mo di romelwang teng empa ka kotloloho dibakeng tse ka hare ho lodi re bua ka phehlo ya motlakase o nwa kubong ke sebaka se tla fana ka motlakase o mongata ho etsa ditsela ke taba e amang Lesotho ka kakaretso e ka sitana le tsona di boemafofane tse hlokang ho ntlafatsa di ka hare ho malodi a di Maseru molemong wa nako ntate re se ke ra pheta tseo re seng re di buile mohlomphei moetapele wa lekgotla la puso ya setjhaba ka setjhaba ha ko lebohe le nna ntate ka taba ena e kgolo jwalo ka ha bahlomphehi ba supile ntate wa moetapele wa BNP le bohle ba supile hore taba ya moruo ka nnete ke engwe ya ditaba tse kgolo tseo re tlamehang ho tla sebetsana le yona ka nako e telele ho fihlela mona mo re teng kajeno Lesotho e sale ntse e bitswa ho thweng ke a least developed country eo motho rona re reng ka nnete re ne re batla go nakong ya dilemo tse 10 ho ya ho tse 15 jwalo ka ha re na le tokomane ena e bitswang Vision 2020 kgetlolle ho go tlo ba le tokomane e re na re dumellana gona e be ka mora dilemo tse 15 na Lesotho le tlabe le sa tswa boemong bona bo thweng ke a least developed country mme e re programming ya mmuso ha o budget wa ho etsuweng e be ke engwe ditokomane tse re thusang ha ke ye ka kotlolong tabeng tsa moruo ka kakaretso e nngwe ya ditaba tse kgolo tseo dinaha tsohle meruo ya tsona boholo ba tsona e itshetlehile ho bahwebi ba banyenyane empa Lesotho mona bahwebi ba banyenyane ko ha o ka sheba lefela le batho ba hirilweng hona tjena ha re nka barui ba diphoofolo ba hirileng badisana re nka mesebetsi e menyenyane o tla fumana batho bana ha ba bala kaofela ka mehla batho ba hirilweng ke bahwebi ba banyenyane ba feta batho ba hirilweng ke dikhampani tsena tse kgolo e le hore taba e kgolo
o tsetela moruo mono ko re thuse bahwebi ba banyenyane. Mme e nngwe taba ya pele ya bohlokwa re tlamehang ho sebetsa ho thusa bahwebi ba banyenyane ke dikgafu, tsela eo ba kgafiswang ka yona. Re tlameha ho thusana hore tsela eo ho kgafiswang ba banyenyane e fapane haholo le ho kgodiswang ba baholo. Re a tseba mona hona le company tse hlileng di kwalwang fela ke hobane jwale ho thwe bothata ebile ba dikgafa. Ke hopola taba ena, ke hopola letona la ditemane le re nang le lona mona, le yena ke mohedi o tla ntshwarela ke potse taba ena mane ke taba e kgolo e ke hopolang o ne a e bui. Re etsa mohlala ona wa ditaba tsa bo ditene fela. Jwale a re nna ke hirile batho mono ba 10 ba etsang ditene, Lotibriki ka mane e hirile batho le yona fela le Lotibriki e na le masele e fetanyana, empa di-condition tse lebelletsweng monna ke tse tshwanang hantle tsa Lotibriki. Mme taba ena e qetella e etsa hore ke tswe kgwebong ke utlwa hore nke ka etsa contribute economy ya naha le hore ebe ke etsa tlatsetso tabeng ya tlhahiso ya mesebetsi. E le hore taba eno ya hore re be le tsela le treatment e special for dikgwebo tse nyenyane ke taba ya bohlokwa e ka sehlohong ho lekgotla la puso ya setjhaba ka setjhaba. Taba ya bobedi, re ka nnete e nngwe ya ditaba tse kgolo, access to credit. Taba ya ho fumana dikadimo Lesotho mona le benne le utlwe ka nako e nngwe di-company tse kgolo se re di file ditjhelete tse ngata ke ntho e ntle hobane ka dinako tse ding ho be ho tshireletswa mesebetsi ya Basotho. Empa program e tleng e hlakileng hore na bahwebi ba banyenyane ba Basotho ba kadima ditjhelete jwang, taba eno ke qholotso e kgolo. Ka hona re nakong ena dilemo tse 5 LCD e tla thea a development bank jwalo ka hona le fela bo ena ya South Africa. Ho be le development bank. South Africa has a development bank, Botswana has a development bank, Namibia, Malawi. Le rona re there must be ho tlameha ho be le development bank eo ho ka tselwang hore ho tlo thuswa bahwebi ba Basotho ka kotloloho ka bona. Ke hopola ka mora 1998 mona le tla hopola ka lebaka la meferefere ile ba teng ho nona le dikadimo tse neng di fuwa batho ba ileng ba tshellwa ke dikgwebo. Ka morao ho mono ya ba ha o sa tswela pele ka letlole leno ho thwe batho ha ba patale, empa ditsebi di re hela ha ona naha e kekeng e ka holang le sa etse jwalo. Le tlameha le ka mpa la tlisa melawana ya rona ditjhelete di tla tuwa jwang e sa ba beilwe ba raro ba se ba sa patala ho so Basotho ha ba patale. Therefore ke ke re kadimana ka ditjhelete ho tlameha ho be le letlole le tlo tswela pele ho thusa hore o kadimwe bahwebi ditjhelete. Ke kopa ho tla tabeng ya manufacturing hona jwale tjena textile industry ho fihlela mona mo e leng teng ke go la sena le dilemo jwale, empa a hlile ha so nke taolo haholo Basotho moruo ono ha so le Basotho. Mme re tla hopola hore boholo ba ditjhelete tsa bona di tsetelwe mona di tsetelwa dinaheng tsa bona, empa ha re ka ra fetola maemo ano ya ba Basotho ka bo bona, mme re mo re tlamehang ho qala teng ke yona taba ena hore re dumellane le bona beng ba di-company tseno hore a ka nnete kgetlong lena jwale ho se ho hlokahala hore maemong ohle boemong ba bookamedi le boemong bo technical. Hlomphehi, nako ya hao e o feletse, mme ke a kgola jwale re tla ke re amohele maikutlo a Phuthelo. Ke a leboha Mohlomphehi, ke Jobe ka Matjane ho Linda Mkhondo. Potso ya ka ya moetapele wa LCD o buile ka ntho e kgolo e leng tlhomamiso ya molao wa motheo. Jwale potso ya ka e tena hore moruo wa Lesotho o tlo tseba ho hola, a nna le wena ntate Metsing ebe re tla amohela diqeto tsa makgotla hore di-investor kapa batsetedi ba tla ba tseba ho tla kgahlwa bo tla tsela ka hara Lesotho ka moo. Ka lebitso ke Thabo Qhesi. Potso ya ka e ne le ho ditho tse nono tse kgabane tse ditseng tafoleng mono hore
na tshepo ya botsetedi naheng ya Lesotho hore na ba e kgutlisa jwang hobane ho latela diketsahalo tsane tse la tsa etsahala ka la 30 August e hlile tshepo ya botsetedi e hlile la theoela tlase mme le hana jwale e hlile batsetedi e hlentse ba sena tshepo ya ho ka tsetela Lesotho jwale ke re na ba tlisa tshepo ke mekgwa e feng ba tla ba etsa ya ho tlisa tshepo ya botsetedi ka rona ke a leboha ya leboha ntate lebitso la ka ke Moshotshofako mabote 29 ke le mokgothaletsi ya tsa sala go botata ya Basotho potso ya ka ke a gola ya e tla akaretsa lo ja ke na le potso tse ngata haholo ke tla kopa go mphetse pedi fela ntate potso ya ka e tla akaretsa mona ha eba ha ke fose moruo wa Lesotho ha re ipapise le SACU ke nana ba 50% e fumane ya tla sa SACU le be SACU mo ne be re dola re arola tšhelete re fumana ngwana be 50% re isa bosebeletsing ba setšhaba e leng tleng ya patala basebeletsi le le transport ntho le nngwe jwale ke utlwe ho bua ka taba tsa bo metlakase boeng ke batla ho tseba ho ba etapele ba ka mo no ba ke ba mphe tlhakisetso ya rona ebe taba tsena tsa go di infrastructure bo metlakase na e bona batho di sebetsa jwang ho latela taba tsena tsa rona tsa moruo ana hena ha ke feta eno ntate nka kopa ga le bonda ke a leboha mofumpi lebitso la ka ke Mohapi wa Malefane ke kopa ho botsa mofumpi motlatsi wa moetapele wa go botata ba Basotho hore na sekgahla sa tlhokomelo ya mesebetsi ba tjhelete se phame haholo mme ba bang ba bona ke beng ba malapa potso ya ka ke hona ke methati e feng e kgethehileng eo ka yona go botata e tla thusa batjha ba lakatsang ho kena kgwebong access to finance le ho nyolla ba kgwebong tse nyane hore ba eketse mesebetsi e tla mmonya bana ba bang ba ileng hona ba leng ka thoko methati e kgethehileng ke a leboha ba feletse ya leboha mohlomphe lebitso la ka ke Lefa Ntsike nna a ke thola ke mamela ke utlwa ka nnete setjhaba sena sa Basotho se siuwa morao hore na participation ya bona na ke fe moruo ha ke nka poone lapa le leng la Mosotho le ja papa poone tsatsi le leng ha ke nke batho ba ka ba milione ba ja poone tsatsi le leng re 2 milione fela ke ba conservative ka 2 rand 2 maluti tsatsi le leng e leng hore re sentse re le mmaraka o lekaneng batho ba Basotho ba ja 2 milione ka letsatsi 60 milione ka kgwedi 720 milione ka selemo poone eno ka fela ena e tla South Africa kwana mme you can't help feeling hore nako le nako ha re etsa import dilo tsa mfuta ona re greater employment re kopa potso hore na ha ile mona le tloela taba ena e kana ya temo le reng ka setjhaba sena sa Basotho ke a leboha bahlomphehi ke kopa ho lefa monyetla lebitsong la nako le arabele ke batla ke tshwana le lona ke sa fumane tse ding tsa ditaba ho na le dipotso tse hlileng di le tobang e le lona ka kakaretso tse buang ka botsetedi na le tlotla le sebetsa jwang bona hore botsetedi bo boetse bo e ba le tshepo ya go tla tsetela Lesotho kwana tswela pele ke a leboha ntate ke tlotla ke araba potso ena ya hore na mohlomong ka mora dikgetho na re tla kgutlisa tshepo jwang ho batsetedi ka hara naha ya Lesotho ke a kgolwa taba ya pele ntate e tla e fa batsetedi tshepo ke yona sephetho sa dikgetho ha batsetedi ba bona e le mokga wa haeso o eteletseng pele puso ya Lesotho
ke taba eo ke dumelang hore e tla tla e ba fa tshepo ya hore Lesotho jwale le tshwere tsela e nepahetseng. Ke dumela hore makgotla a dipolotiki kapo mekga ya dipolotiki eo re tlebe re tshwarane puso le yona ke eo Basotho ba sa yamanyeng le ditaba tse etsahetseng ka letsatsi leno la di-30 tsa August tse ntseng hore ebe batho ba bangata ba na le thahasello ya hore ba dula ntse ba fetetse Lesotho hore ebe ba balile naha ya Lesotho. Motho ha o sheba graph ya rona ko mohlala wa e nngwe ya dikgwebo tse kgolo tse batsetedi ba bineng le letsoho ho yona ka hara naha ya Lesotho, ditjhelete tse neng tse di kena Pioneer Mall di neng tse di nyoloha selemo le selemo ho tloha ha kgwebo eno e thewa. Fela ka morao ho di-30 tsa August o no qala ho bona graph eno jwale e theohela tlase, mme motho o dumela hore botsitso ba dipolotiki ka hara naha ke e nngwe ya dintho tse kgolo tse tla etsa hore ebe boramatsete ba ba le tshepo ya hore Lesotho ke moo ba ka tsetelang ditjhelete tsa bona hona teng. Ke a leboha ke bole letsoho la hao Ntate Teboho. Tjhelete e fetileng tjhelete e fetileng hore batjha ba fumane mokgwa wa ho theha dikgwebo le tataiso, mme re tlo kgutlela moo. Ho na le potso e nngwe hape e re bua ka hore ke tla ke tjho jwalo ntate ke re tabeng ya batjha re tlo tswela pele ka hore re behe tjhelete ka thoko e 50 million selemo le selemo molemong wa hore batjha ba fumane taba ena ntate, taba ena e hlile re tlile pusong re se re e qadile, mme re tlo boetse re kgutlela ho yona ka matla a maholo molemong wa hore batjha ba thehe dikgwebo tsa bona. Ha o ka lemoha batjha ba matsatsi ana ba etsa dintho tse makatsang ka technology ena e ba e tseba ba e sebedisa. Fela na hona haholo ba lebelo mona o bua ka nakong eo lona le ne le le pusong, nakong eo e leng lona mohlomong ba hlahileng ka taba ena, na hona le letho le tshwarehang leo le ka reng jwale re bone e ka tjhelete ena e haeba o batla ho tseba hore na 50 million e na ile a fela a sebetsa, tjhe ha e ka ba ya sebetsa. Mme ke mokgwa ke reng re kgutlela ho yona ho e qala qalong jwalo ka ha e ka ha o ka ba ka maano a feng ho tiisa hore e tla fela e sebetse kgetlong leo. ke ntse ke re ho wena ntate, tabeng ya kgodiso ya moruo ho na le dintlha tse ngata tse amang di-industry tsena tse re buileng ka tsona, ho hohla boya, ho difeme. E tlile taba eno re tlo hohela batjha ka leano le letjha le re reng lena ke le tshetsang batjha. Ke a leboha mohlomphehi, ke a leboha ntate. Ke kgolwa ka nnete le nna ha se ditaba e kgolo ke eo ka nnete eo ke yona ke tlameha hore ke emphasize ho yona, ke eno ya ho kgutlisetsa tshepo ya batsetedi ka hare naha ena, hore taba e kgolo re tla kgutlisetsa tshepo ya bona ka hore re sebeletse kgotso. Ke boikarabello ba Mosotho e mong le mong ka mora dikgetho, ke boikarabello ba rona bohle hore ka mora dikgetho re sebeletseng ho bona hore kgotso e teng. Ke taba ya pele. Taba ya bobedi e ne ke re tjhena ka nnete e tobile, o ile wa bua ka diqeto tsa makgotla mona eo ke kopang hore ke otlolle hantle hore lekgotla la puso ya setjhaba ka setjhaba le hlompha diqeto tsa makgotla. Hanya ona ke hore ke kopa ka mabaka ana he mohlomphehi, ke ne ke rata ho botsa ntate tabeng eo ke hopolang ho qadile ka yona mohlomong hobane e le ya bohlokwa ruri ya botsetedi eo o neng o bile o supa hore le lekgotla le boulela kgotso le kopano ya setjhaba mohlomong ka moo o e beileng ka teng. Mme ke a kgola seo motho a ka lakatsang ho se tseba ko hore na le na le eng maanong a lona a tlo sebeletsa hore setjhaba sa Basotho se be le kopano mme kgotso e rene. Ke a leboha ntate.
taba e kgolo ditabeng tsena tsa kgotso le botsitso ka rona ka nnete bohle re tlameha ho amohela hore re tlameha ho qala ditabeng tsa ho tla sebeletsa tshwarano ka matsoho mafapheng ana a tshireletso ka rona e leng sepolesa le sesomo ke hona moo re tlamehang ho tla tsitsa ho sebeletsa kopano le tshebedisano re taba eno e tla ba mothati wa pele o moholo o tla re thusa leetong la rona la ho tlisetsa naha ena kgotso le nna motho a ka tlelwa ke nna motho o tla ba nepa ha ka re o utlwa e ka hore taba eo ya ho hloka tshebedisano ya ditsitsio tseo di boletseng ke hona ho etsang re be setjhaba mohlomong se ya rona na e hlile ke lona lebaka le phethahetseng la hore dikgotso ha eo ka ntate re ke o bontshehe taba ena ya tlhokahalo ya kgotso ka rona it is both ke taba e political e ne na le taba tsa sepolotiki moo ba ga dipolotiki rona re ne re sa shebele ditaba mmoho empa taba eno ya boela ya ba le tshwaetso hore ebe hape le ditaba tsa tshireletso ka botsona ya ba di ameha e le hore taba tseno mothati ona re leng ho ona hona tjena wa ho ya dikgetho re leka ho tsitsisa ditaba tsa dipolotiki mme taba yona eno fela ha ditsela tsa dipolotiki di tsitsa ho ba bonolo hore le taba tsa tshireletso tsa security di tsitse Ntate Kgaso o file sebaka ntate kopanya jwale empa ke tla leka hore re bue ka tsona ka mokgwa o ntse o bua ka tsona taba ena ya security malebana le investment ditaba tsa rona tsa security di lehle tsa senyana le pele re fumana bopuso mme ha re sa lokise taba eno ha hona moo re yang teng ho ile ba le white paper ka 1965 e ne bontsha hore na Basotho ba re ha o tluwa tabeng ya security na ba batla e tsamaiswe jwang re tle re phahamise maoto haholo tabeng yane ya bona re tlisa re kgodisa tshepo ya batsitedi jwang ka ya ntate ke kopa hore re tle ke bontshe hore na rona re tla ya kamela jwang taba e ko ke shebile nako ntate mme ke rata ho fa monyetla hore o tlo tsobe ya gabetse re tlameha hore re bue ka ditaba tse re sitisang ho etsa jwang ke re itse ha Basotho ba re taba ya security e tlameha hore e be taba e tlatla e sebeletswa hodima head of state le commission ya tla ethea ka batho ba bang ba itseng ba yena tla bona ho tlhokala hore ba kgethe yaba ho etsuwa hore ha o so ilo saenelwa independence ka 1966 yaba ha o lo saenelwa taba eno ya independence ho so ho tsamaya morena le abua a le moo manyesemane a re etseditse setho sa hore e re ha ba tsamaya moo bona re shebile nako ntate mme ke o file monyetla wa hore o tobe ka o tima Basotho ba na tse ntate Kgaso okay ke kopa ha ke re ntate bona hore taba tsa investment e se ke tsa ba tsietsing le hore botsitso ba naha bo be teng ka hara naha ka moo re tla tlameha hore re bone hore taba eo ya security eo e a sekasekwa e ntshuwa matsohong a bo radipolotiki hobane ba e sebedisitse kaofela bana ba ileng ba busa pele molemong wa bona wa ho hlokisa naha botsitso ka ho nna ba kenana le ditaba tsa hore na Basotho ha ba re ba batla tjena ebe ba sebedisa bana ba ba batho ba masole jwalo ka ke dikoko tsa bona hodima Basotho jwale ke tlo tla re seka ntho e kgutlele moo Basotho ba neng ba e batla teng ka 1965 ke le bile ntate ke kopa re phethele ka wena ntate jona o tseba hore ntlheng ena ntate ya hore na batho ba batjha re tla ba kgutlisetsa jwang re tla kenya batho ba batjha jwang
ditabeng tsa ke hore tla ba kenya jwang ka hara moruo wa naha ya Lesotho. Ke dumela ntate hore bohle re tla dumelana hore ke dilemo tse telele taba tsena tsa fund ena ya 50 million di ntse di le teng. Fela ba fokola batho ba uneng molemo ka taba tsena tsa the 50 million. I think re fihletse nako moo re tlamehang ho amohela hore that formula ha ya sebetsa. Re tlameha pele re qale re be le kutlwisiso ya hore na batho ba batjha ba rona ke batho ba sebopeho se feng, ba na le ditsebo tsa mofuta o feng, mme ke batho ba sentse ba nna le kgatelopele ditabeng tsa tshebediso ya technology. Ke batho ba santse ba na le ditsebo tsa bona tse kgethehileng, ba na le ditalente tsa bona. Mme tsela eo motho o nahanang hore re tla tla re atametsa batho ba batjha hona ka hara tsela tsa economy ba hore re tsietse dikgwebo tsa bona, dibanka tsa bona ka kakaretso, ho shejwa hore na hodima kakaretso ya tjhelete eo ba kadimanang ka yona ho be le karolo ya tjhelete eo ba tlamehang hore ba bona hore ba ikadima batho ba batjha. LNDC le yona e ke fetolwe focus ya yona ha e ne ntse e shebane haholoholo ka ho fela le batsetedi ba hlahang ka ntle. Mandate wa bona o fetolwe ho be le karolo ya mandate ya bona e reng ba ke ba shebe borakgwebo ba Basotho, le hodima bona ho be le karolo e ikgethileng e ihleng e shebeng borakgwebo ba batjha. Ke re bila hore ntate bahlomphehi ke bila hore le la hore la setjhaba sa Basotho wa lona ka makgotla le mekgatlo ho fapakana. Mmui wa heso ke le bile haholo ka ho phehisa ditabeng tsena tsa rona, ke le bile haholo ka bobui ba hao, mme ke le bua le bohle ba bileng teng ka kwano re be ba ile ba kenya letsoho. Ke a tshepa tshebetso ya rona la 28 tla ba e re atleisang. Kgotso ho ya.